السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو نبغي نشوف معكم initiation à la Microsoft Word. Alors pour démarrer Microsoft Word نمشي لديماري، نمشي لتو لي بروغرام ونديماري بحال تنديماري نابورت كيل لوجيسيال عادي. بحال دابا نشوفو حنا Microsoft Word 2016. أبروبو ديال Microsoft Word 2016 en général, Microsoft Office 2010, c'est pareil au niveau le traitement de texte général, d'accord? Bien sûr qu'il y a des fonctionnalités ou qu'il y a des options des 2016, mais le traitement de texte normal, tu as toutes les versions de Windows de l'Office كاملين. Alors, أول حاجة غادي نبداو بها تنديماري لو فيشي ديالي باغ ديفو تعطيني هنا لو فيشي دوكيمون 1 دوكيمون 2 دوكيمون 46 بحال هذا. alors غنمشي لفيشي تلقى بليزيور هنا فيشي داكوغ. alors je peux cliquer à nouveau pour démarrer un nouveau fichier, enregistrer. Bon. Premier point il est en l'enregistrement, cliquer à enregistrer, parcourir. alors هنا تمشي نختار un dossier في البيرو ولا في مي دوكيمون un fichier فين غادي نسوفغاردي. باغ اكزومبل هاد لو فيشي غادي نسميه exercice داكوغ، وغادي نسوفغارديه في لو دوسي دوكيمون. في هاد لو دوسي عندي fichier Outlook باغ اكزومبل داكوغ. même je peux créer un nouveau dossier ونعطيه un nom باش نسوفغاردي فيه. l'essentiel c'est que غنمشي لو دوسي دوكيمون غنلقى fichier Outlook à l'intérieur ديال هاد لو دوسي غادي نلقى لو fichier ديال exercice اللي غادي نكتب فيه دابا. alors par exemple دابا حنا في 2016 عندنا هاد لوبسيون ديال اني نسوفغاردي ديريكتومون في الوان درايف. الا عندي ان كونط وان درايف اوتوماتيكمون داك لو فيشي ديالي غيتسوفغاردا في الوان درايف ونقدر ناخدو من نامبورط كيل اباراي كونيكتي للانترنت. بيان سور جو دو افوار ان كونط وان درايف افيك المو دو باس. Voilà, avant de commencer, on va dire copier-coller d'un texte pour appliquer les modifications. Je vais essayer de voir avec vous faire la partie du cours le maximum possible des manipulations qu'on peut faire avec le Microsoft Word. Alors, chez Hajali Dakhla fait l'initiation, la mise en forme d'un document Word, la mise en page d'un document Word, l'insertion des objets. D'accord? Alors, en bref, et la révision, la vérification d'orthographe et de grammaire. Alors, on va comme l'onglet OK, les fonctionnalités de l'onglet OK, insertion, voilà, OK, insertion, disposition, d'accord, création et révision. On va voir rapidement, Inch'Allah, faire la vidéo. Il y a qu'une vidéo, peut-être à la 2 ou 3. Alors, ça dépend du temps de la. Voilà, je vais faire appel à un fichier. Tiens en considération que le fichier d'IANA a nommé exercice, ton nom de l'autre qu'est-ce que c'est par défaut. D'accord. D'accord. J'ai fait copier-coller le fichier. D'accord. De l'horizon informatique. J'ai essayé de copier registre le texte, de copier la mise en forme bien sûr là pour faire les modifications nécessaires. Alors allez me donner la gauche. Alors je pense que tout le monde a les fameux boutons copier-coller. Par exemple, on dit une paragraphe. D'accord. Cliquez là copier ou bien bouton droit copier pour faire copier le paragraphe dans n'importe quel emplacement. Par exemple, là on dit la coller. Bouton droit coller. Alors on dit plusieurs modes de collage, conserver la mise en forme, ou bien fusionner la mise en forme, ou bien conserver uniquement le texte. Alors ça dépend là le type de collage les va coller. alors on dit les coller, voilà. après on dit le fichier de la paragraphe عندنا en même temps on dit باقي عندي là j'ai copier pour copier avec le fichier pour déplacer la paragraphe ou le texte. alors on a le bouton reproduire la mise en forme.
Alors à quoi sert? Supposons une introduction, c'est un titre, on a en rouge, la taille ديالو 14 16. Alors j'ai le style d'écriture, il y a plusieurs styles d'écriture par défaut. On travaille avec Time New Roman ou bien Arial ou bien d'autres types. Alors j'ai choisi par exemple هذا. Ok, درت soulignement double تا هو درت italique gras, d'accord. درت كاع les modifications اللي بغيتي. alors بغيت هاد la même mise en forme اللي عندي في introduction تابليكا لي على définition. donc تنسيليكسيوني هادي ولا une partie من هادي، نقدر نمشي لهادي هاي reproduire la mise en forme ou bien نمشي لهادي فوالا sélectionner هادي تعطيها la même mise en forme كالأخرى. sélectionner cliquer على هادي exemple de réseau إلا بغيتها la même mise en forme تتابليك عليها. voilà c'est bon. alors parfois مثلا هاد le réseau informatique بغيت تردها majuscule مبغيتش تردها minuscule. alors غادي رجعت majuscule حيت هاديك لا فورم اللي كتبت بها هنا تتفرض عليا الماجيسكول. alors بغيت نرجع الكريتور ديالي ماجيسكول غنديرها هنايا ماجيسكول. فوالا هاهي لو ريزو انفورماتيك بغيت تردها مينيسكول هاهي مينيسكول. داكوغ alors ماجيسكول مينيسكول. داكوغ alors بغيت نشونجي الكولور ديال ليكريتور من هنا بغيت ندير لها فلوريسون. داكوغ باغ اكزومبل بغيت ندير لها فلوريسون سيليكسيونمون. فوالا نختار الكولور دو سيليكسيونمون اللي بغيت. parfois تكون عندي ان تكست نقدر ندير عليه دي ميز اون فورم سبيسيال دي ستيل. نقدر نابليكي بليزيور فورم دو ستيل على هذاك لو تكست نجيبو ادروات باش يبان لينا لا ديفيرونس. داكوغ نقدر نكبر لا طاي نقدر نشونجي لو كونتور نقدر نشونجي لومبر. الوغ هنا عندي بزاف ديال لي موديفيكاسيون كون بو ابليكي. سي ميو هادو دابليكي هاد لي ستيل على لي تابليكي هاد لي ستيل على لي تيتر ديال لي دوكيمون ولا. داكوغ الوغ عندي بليزيور جو. الوغ تعطيني هنايا نختار لا موديفيكاسيون اللي بغيت ابروبو ديال داك لو تيتر او نيفو ديال لا ميز اون فورم ديالو. الوغ عندنا هاد لي بوطون بور ديبلاسي هاد لو فيشي ا droite ا gauche بور ديبلاسي un paragraphe à droite à gauche au centré. d'accord. mais تتبقى لنا هاد البوطون ديال justifier le texte. alors quoi sert de justifier le texte? supposons que عندي je fais presque n'importe quoi. alors je vais attacher à supprimer avec l'espace, juste l'espace d'écriture pour vérifier la différence. voilà supprimer avec l'espace parce qu'on a une paragraphe كبير un grand paragraphe ou bien un paragraphe long. alors justifie انت لاحظ ما عطاني voilà le texte ديالي تيولي غادي مقاد. alors ملي تنبغي انا لو تكست ديالي مقاد ميبقاش عندي داك لو زيكزاك. داكوغ alors تمشي نختار justifie. alors نقدر ندير كونترول ا pour sélectionner tout le texte وندير لي justifie comme ça تنضمن ان لو تكست ديالي كله غادي في لا فورم ديالو مع لي مارج. alors هاد ليسباس فيد اللي تكون ا droite ا gauche en haut et en bas تنسميوهم لي مارج ديال الدوكيمون. داكوغ ليسباس اللي منقدرش نكتب فيه. داكوغ alors عندنا aussi les puces numéro. les puces numéro par exemple هاد لي 3 لين هادو ولا هاد لي 4 لين واخا ناخدو هاد لي 3 لين هادو بغيت ندير ليهم دي بوس. الوغ لي بوس بحال هاد لا فورم هادي عندي بليزيور بوس نقدر ناخد لا فورم اللي بغيت من هاد لي بوس اللي عندي هنا. بيان سور عندي بليزيور فورم سينو ما عجبتني حتى شي وحده هادو غادي نمشي لديفينير اون بوس سامبول وغيعطيني هنا بليزيور سامبول. الوغ فيت اتونسيون نقدر نمشي انا جو فو كونساي نمشي لويدينغ تو ويدينغ تري وحده من هادو مولي تنلقى فيهم لا بار ديال لي سامبول ا utiliser سيليكسيوني لو سامبول اللي بغيتي ودير لي اوكي باش يتاجوتا ليا مع لي بيس. انا غادي ندير انولي حيت ما بغيتش شي سامبول من هادو ناجوتي هذا باغ اكزومبل. داكوغ الوغ هنا pour faire des modifications ديال لو نيفو ديال لا هيرارشي. الوغ هنا الا بغيت دي نيميرو. داكوغ
alors numéro arabe ou bien des numéros romains ou des alphabets. Alors à la numérotation اللي بغيت appliquer ou bien sûr changer la numérotation quand on changer à définir la valeur de numérotation à partir مثلا de 2 ou de 3 donc je les 3 4 5. Alors toute modification, alors on a les deux boutons par exemple revenir en arrière ou annuler avec l'action revenir en arrière. Alors هنا عندي l'hierarchie il a مثلا plusieurs niveaux مثلا niveau 1 عندي petit a plutôt عندي grand a grand titre عندي un sous-titre puis un sous-titre qui va jouer la disposition ديالهم إلا كانوا عندي des numéros ou bien des puces. D'accord. Alors ensuite عندنا bordure de trame. Alors bordure de trame باش نطلع الفوق pour la première ناخدو مثلا هنا une paragraphe par exemple هادي تنبغي ندير لهاد لا paragraphe une bordure تنسيليكسيوني la paragraphe alors toujours في الاكسل ولا في الوورد ولا تنسيليكسيوني une paragraphe هادي تنقول الوورد هاديك لا موديفيكاسيون ابليكيها على هاد لا paragraphe تنمشي لهنا ونختار لا بوردور اللي بغيت. إلا بغيت دوطخ بوردور تمشي لبوردور دو ترام نختار encadré ولا ombre choisir le style اللي بغيت la couleur ديال le style la largeur si je veux modifier la largeur trame de fond je peux modifier le trame de fond même حتى من هادي ou bien من هادي ça revient même bordure de page غنرجعو لها après. D'accord, dire bon trame de fond on change un trame de fond on dit ok voilà ou bien نمشي للtrame de fond إلا معجبنيش هداك نقدر je peux il suffit juste de sélectionner la paragraphe pour modifier le trame de fond à une autre trame. On a d'autres options, on a des paragraphes. Alors, toujours on a une paragraphe, par exemple, la paragraphe toujours lundi. On va cliquer là lanceur du paragraphe. Il y a plusieurs options. On va voir الفرق ما بيناتهم. Justifier هضرنا عليها de droite à gauche. Alors, niveau des recherches, là, au cours de texte, c'est mieux de ne pas modifier. Alors, les deux boutons, les يصلحوا ليا. De droite à gauche, اللي كنت غنكتب بالعربية. Alors, في الفيرسيون من 2010 واللور مازال في 2016 هاد لو بروبليم تيتكوريجا بارفوا اوتوماتيكمون جو دي بارفوا. الوغ الا كنت غنكتب اون عرب تنبغي نسوبريمي مثلا لا دغنييغ لتر تيتسوبريمي لي لا بروميير و تنبغي نيفاسي شي حاجه تيفاسي شي حاجه اخرى نبغي نقاد لا ميزون باج ديال داك التكست اللي انا كتبت تيبقى يترون. الوغ pour garder la mise en page ou pour dire le word أنني تنكتب بالعربية je dois cocher هادي de droite à gauche c'est que l'orientation du texte de droite à gauche. Alors les écritures de droite à gauche بحال العربية بحال العرب باش ياخدها en considération. sinon إلا كنت غنكتب en français ولا en anglais ولا une autre langue اللي عندها l'orientation ديالها de gauche à droite غادي نخليها comme par défaut. les retraits هما هاد l'espace هذا اللي عندي هنا à droite et à gauche. Bon, avant et après, ça veut dire gauche et droite. Alors, شحال بغيت ندير l'espace مثلا هاد الباراغراف بغيت ندخلها à droite ou bien à gauche شحال ديال l'espace بغيت ندخلها par rapport à l'image. Combien de centimètres مثلا là par exemple هنا اختاريت 3 centimètres ولا 4 automatiquement la paragraphe ديالي غادي تدخل à gauche avant le texte de 4 centimètres. D'accord. Voilà. Alors annuler هادي عندي d'autres options في الباراغراف هادي بروميير لين بغيتو بوزيتيف ولا بروميير لين ولا سسبوندي. الوغ بغيتو بروميير لين عادي نورمال كومبيان دو سنتيمتر كومبيان سسبوندي ارجعو اون اريير ديال الباراغراف نخلي بروميير لين وندير لي مثلا 2 سنتيمتر 1 سنتيمتر et demi. الوغ ليسباسمون افون اي ابري ديال هاد الباراغراف ديالي شحال ديال بغيت من بوين افون الباراغراف ديالي وشحال بغيت من بوين ابري لو باراغراف ديالي. الوغ باغ اكزومبل هذا حيت عندي 10 بوين ابري وعندي 0. الوغ علاش عندي هاد ليسباس هذا فيد هنايا حيت عندي هاد لا باراغراف افون والاخرى حتى هي عاطيه 10 بوين دو ديفيرونس. الا درت مثلا هنا 12 بوين وزدت هذا درت مثلا 18 بوين الوغ هذا غيزيد يبعد ولا تا هو غيزيد يبعد على الباراغراف. اوكي فوالا داكوغ هذا باش يبين لينا لا ديفيرونس بين قبيله ودابا.
d'accord. Toujours في l'ensemble du paragraphe عندي الانترلين هو l'espace entre les lignes. إلا درت دوبل بحال نقص سطر ونكتب سطر. إلا درت ان دمي لا مواتشي ديال السطر. داكوغ. الوغ بارفوا تكون عندي ان تكست صغير و تنبغي ندير وسط شي باراغراف و تنبغي نربح داك ليسباس باش يبان ليا باش يعمر ليا ديك لاباج ديالي. سيرتو ملي تكون اون لاتر ولا هذا نقدر ندير هاد لي زانترلين، او بيان العكس تيكونوا عندي دي زانترلين و تنبغي نربح ليسباس في الورقه ديالي. الوغ غادي نمشي نديزاكتيفي لي زانترلين، نديزاكتيفي ليسباسمون افون اي ابري، نسوبريمي نردهم زيرو كاملين و ندير لانترلين سامبل باش بوغ غاني دو ليسباس. داكوغ. عندنا ريشيرش. الوغ لي ستيل هادو تنخدمو بهم اون جينيرال مع في لا طابل دي ماتيير، وغادي نحتاجهم حتى في كرياسيون، نرجعو ليهم من بعد. الوغ البوطون ريشيرش مثلا نقلب على شي كلمة مثلا باغ اكزومبل لوكال. داكوغ. الوغ فوالا هاي لوكال كاينة هنا كاينة هنا كاينة هنا كاينة هنا و تعطيهم ليا اون جون. الوغ هنا مكتوب لي لوكال 12 فوا في هاد لو تكست. داكوغ. عندي رومبلاسي باغ ديفو غيعطيني الكلمة الأخرى لي كتكتبت، مي بارفوا ملي بغيت نكتب بيسي نرومبلاسي لو مون بيسي. فيت اتونسيون واخا هنا حيت البيسي مكتوب ماجيسكيل تا هنا غيتكتب ماجيسكيل بغيت نرومبلاسي بأورديناتور. Mais faites attention, c'est mieux de ne pas faire remplacer. Tu vois, je préfère d'aller un par un. Onglet suivant, remplacer, voilà, et le remplacer par ordinateur, puisque quand majuscule, on prend majuscule. Alors attendre la suivante, voilà, et sélectionner, onglet remplacer, et remplacer. Clique les remplacer. Voilà. Alors là, le Word va remplacer tous les textes. Même que le PC est remplacé. Alors peut-être un l'emplacement اللي ما خصوش يرمplacer. Alors avec c'est mieux d'aller